Thāda answer or remedies the problem hithāda phāshok lei. Khareli ava avā ngarā eina naongarāwui lungli nganai ngashik ngachipmeida semkaka. Hili problem hi khareli naongarābingli atam mamishok kharar. Hi remedies hi ishiwuina zimiksho makupranglakha seihā kasā eina ngasoda khararchan sākhami. Kakhaneli naobingli emotional reaction eina rida bore out sākahai. Hiwui remedies na seihā sak eina ngarān khariklaga malung khanim eina hāngkhamachin. Kakathumli naobingli over expectation leikahai. Hi remedies na naobingwui potential area of interest li appreciate sākahai kala phaptākhami. Four li peer group bingli compare sākahai. Miwui naoli compare masāla, naowui potential chili encourage sākhami. Five li ava avāna khamashung chi maringchithei kharar. Hiwui remedies na ava avāna leikashiwui, leikashi eina ngaraichāda naobingli hāngkhamachin. Sāda ishiwui topic number 1 wui problem 7 pa chi. Darkar kasā eina ningkachāng differentiate masākharar. Chiwui remedy panava wants and needs chi naobingli phaptākhangasak. Khina darkar sālāk kaji pa chi. Kala athum hi ningkachāng eina thāda darkar kasā ngateihaokida chi phap makatā chili issue kachungkha rāi. Da chieina ithum naobing chi phaptāngasak phungra chi. China topic number 1 wui ishiwui problems and remedies na. Ara kakhaneli naongarāli technology akap akai apam atam chālāk eina shichin khangasak. Hi lungli ishi group na machuklaga problem hi khare sāda naobingli machapkhavai, maningrākhavai, phone misinghailaga ithumwui otli concentrate sāthuikahai. Hi ishi problem number 1 na hi. Chiwui remedy hi ishina machuklaga, phone eina maningla, naopa chili engage sākhavai apong katei eina sākhami. Example li thāda, athumli toys naola, colouring einala, ana sākhangai activities chi haimikahai, china replace sāki kaji. Problem kakhaneli, naobingna technology, especially naobing hi mobile li kulāka ya, technology kasingli control masāmikharar. Thāda singkhuihaiakhava pung akhala, tharāla, thāda mathei, singhaiakhava singshon kahai. Da chili ithumwui remedy panava, ava avāna atam chi set sāmi phalungra. Thāda for example, ina athang ishi group li share sāhaola. Ishinao kakhane pa hi iwui phone kacham chi sing chino. Ina awui mobile set sākhami atamli 2 hours per day hi set sāmihaina. Chieina aya hi Diwali holiday sāhaida a hi pamlaga mobile sing pung 2 kāhaina. Chieina awui chi pura close sāhaina pung 2 kāhaida. Chieina ana ungka, mana i holiday laga khavai na pung 2 mang haimikhala ili complain ungsā chino. Ina chieina nawui ami kavang chi shaphaira, pung 2 kuphaira da. Ina kahāng pava, that's a small step. Kha thāda hithāda sākhami hila darkar sāya kaji thāda point akha share kasā kasāna. Kakathumali, kakathuma problem pana, naobingna mobile singnāhaida, chiwui acham aram shikakhui, kala tuila thakta makashok, malung vāt kazār, kala tantrum issues khalei. Hi naongarābingli leilāk china. Chithāda sāda, chiwui remedy panava, naobingli atam, apam, athum zingkum athishurda, chālāk eina ngakui khami hi ithum ava avāwui priority sāphalungra. Hi ishiwui topic number 2 wui problems and remedies na. Ara kakathuma pali, lansin rin mathāsang khangasak. Hiwui lungli ishina machuklaga problems bing hi. Ishi kachangkhat ngaironda machuksā china. Nga 20 minutes mang vāthaira china speed eina tāhai. Ara ishi shamngai shamdaora ko. Chieina lansin rin mathā khangasak hili problems pa hi. Number 1 sāda ithum hi over expense. Over expense sāya ithum hi yang. Chieina ishina machuklaga thākha hiwui remedy va khira khala kaji eina. Ithumwui expense chi monitor kasā. Athang kahāng thāda atungwui needs and wants pa chi. Ithumwui expense hi darkar kasā pali focus sālaga ithum monitor sāphalungki kaji. Kala kakhaneli imbalance income. Ithumwui ot kasā hi kaikhana vamra khaliva kachāng khali lakh 1, Marakhaliva thing hangphangā hangtharuk tāhao. Chieina ithumwui problem chi, chili imbalance expense chi, income chi leihaokida problem rāhaowa yang. Lakh akha samphang atamliva lavish sālāk eina spend sāhao. Thing hangphangā khaung atamliva chi problem ngasai. Chithākha ithum kathāda monitor sāra khala chieina, ithum hi income pa chi, ithumwui leida khalei ungzangranwui set income pa chili pay sālaga ithum expense sāphalungra kaji ishiwui remedy na. Kakathumali unexpected expense. Thāda marakhali kakhanang kakazā rākahai. Or maningkhava thāda travel sāki kaji. Thāda maphaningsālākla, yo, khutakla hithāra kho, hithāra kho, ungvāki kajiwui unexpected expense leida lei. Chi problem akha ngasāda lei, ithum lansin rinli yang. Chithākhava ithumna chili machuklaga thākha thāda hiwui remedy hi kathāda sāra to da khamachuk chitharan chili, ithum hi thāda kachangchangli darkar kasā shokkhavai chili langmeida monthly miscellaneous expense hi kahai hi tamphalungrali. Ithumli khi rāra khala matheimana. Akhama travel sālu chi, pheisā shukluira mili. O akhama ithumli kakhanang kakazā rāhaira, hospitalize sāhaosa chi, ithum mili pheisā shukluira. Chithā ithum problem hi theitheilaga ithum hi miscellaneous expense ao kachangchangli mahaira jila. Da chi ithum chi family akha sāda chi hotnaphalungra chi ishiwui remedy na chi. Ishiwui topic number 4 li, manglārin rarsang khangasak. Ishiwui problem panava, huikhame khikhala da phap makatā, hina manglārinwui rarkasangli hakmeikap chi problem akha ngasāda lei. Thāda huikhame hi khikhala da phap makatā chang, chiwui remedy chinava, huikhamewui kakhalat hi thuklāk eina phap tāshingkhuilaga Vareshi khangasā hi, hina remedy ngasāda lei. Kala kakhaneli Bible makapā. Chiwui remedy nava, Vareshi akha sāda Vare tuili rikachang kathai hi leiphalungra. Kakathumali, problem kakathumali, seihā sākhangarum makhalei, hina manglārinli rarkasang vātngasakda lei. Chithākha chiwui remedy pa chinava khira to chilaga, thāda ithum personal quiet time, family worship, or area fellowship la, church wui service lila, ithum hi thāda manglārinli thuklāk eina zatphalungra kaji hi ishiwui remedy ngasai. Number 4 li, problem 4 hina, machin khame makhalei. Mi kachungkhana thāda hithāda sālu, hithāda vālu da hāngkachithei mi makhalei kachungkha lei. Chi athum, china maram akha ngasāda lei, problem manglārin rarkasangli machin mikhavai makhalei kaji hi chang. Chieina ishina machuklaga thākha hiwui remedy hiva khira to da khamachuk chitharan chili, church nala chikathā manglā chili phāphalungrali. Kala chimang maningla ngazanda khalei, machin mi makhalei thāda mipa chinala, church wui kathānabing, manglārinwui kathānabinglila phāphalungrali kaji hi thāda ishiwui remedy ngasai. Chieina ishiwui topic number 4 kupsang kahaina. Ara topic number 5, church reisangkhavai iwui ot ngarut. Hili ishina machuklaga problem hi mati khuishok haida lei. Church reisangkhavai iwui ot ngarut. Problem number 1 na, i khalattawui manglārin khangazan. Na, remedy panava, church reisangsa chiakha, na kala i khalattawui manglārin ngazipmeida ringphalungra. Church hiva ithum khokkana sākaka, church hiakha ithum katonga zanghaokada, na ina phengphok kahai chitharanli church wui reikasang hiva marāpaimana. Chieina na eina iwui eina haophokki kajina, chi ishiwui remedy na. Kala chiwui problem kakhane sāda, ina church wui ot ngarutli kala kathānabingli makatommi kathei. Thāda theitheilaga mathāya jila, sāthei jilala, ya, mathānaiya, sātheinaiya da makatommi kathei hi problem akhana. Mikumo sāda encouragement hi ningchāngsera mi hi yang, motivate sākhavai chi hi. Chieina ishiwui response, ishiwui remedy panava, chithāda makatom kathei chiwuili response panava, kashap eina tangda ithum hi katommi theiphalungra, tamphalungra. Yo, sāda khaleili nana kateokha namangla ningyāng ungkhava, mathānaiya, ringphānaiya, sātheinaiya, nawui tui akha china thāda mangāli nganingda khaleipa chili chuimeida mangā vāngasaka jiva mamalaiki kajina yang, chi ishiwui remedy na chi. Problem number 3. Seihā sākhami khavāt. Seihā sākhami khavāt hina maram akha sāda church hi sangkhavai problem ngasāda lei. Chithāda ithum ishiwui remedy panava, na i Vareshinao akha sāhaokada, church hiva na ina semkakā ngasāhaokada, na ina seihā masākha khipāna sāra, chieina ithum church vang seihā sāmiphalungra chi ishiwui remedy na chi. Khamate, kha hina khanaowa point na. Vareshinao akha sāda church wui ot ngarutli atam mamikharar or mamikhangai. Kaikhanava sāngailagala masākharar leilāk. Kaikhanava sāpailagala masākhangai leilāk jina. Hi problem akhana. Chieina hiwui remedy, hiwui solution panava kathārakhala jilaga, ithum hi Varivarana thāda pingpanglāk eina ithumli okathuili rāchipamda leilakha, atam yang lan chishot chapda leilakha, Vareli otram ngathaphalungra, kala ithum hi phap katā hi darkar sāi kaji hi ithum ishiwui remedy na jina. Chieina ishiwui point, topic kaphangā kupsanghaira. Khanaowa topic, prei gaharwui nganai ngashik mathākhangasak. Hiwui problem khare pa hina, prei gahar ngateida kapam. Achon Rosi ini point na hi yang, phaptāser leira, group chili kazang chi. Problem hi hilāka hi, prei gahar ngateida kapam, or mangayur kapam. Chieina athang chi, thāda hiwui remedy khi rudo, chieina, Achon Rosina laa khavak akha hāng, ina akha kapi yang, thāda phaptāngarok ko mo, chi solution inimang thei jila. Kha chiwui solution, chiwui remedy panava, mangayur pamsālala, always in touch. Thāda seihā sākahaina. Ithumli thāda lumashanmida technology wui through eina ithumli phone eina, video call eina, atam chida samphangpaida lei. Chieina always in touch, in prayer, morally, emotionally, support sākhangarok. Hina ithumwui relationship hi mangā vāpai. Problem number 2. Prei gaharniwui lungli judgmental sānā ngarok kahai. Akhana akhali nava hithā hithā judgmental sānganā ngarok kahai hi problem akhalāka. Kala chiwui remedy nava, ishina machuklaga, akha eina akhawui lungli shitkasang leingarok phalungra, trust. Shitkasang leingarok phalungra, kala support sāmingarok phalungra. Kajipa hina ishiwui remedy sādalei. Kakathuma problem sāda, kaphaning matheimi khangarok, phap matāmi khangarok, prei gahar lungli. Apreiva kaphaningla agaharan phap makatā, o apreivawui ningkachāngla agaharan matheikhami, makhalei maningmana yang, hi problem akhalāka. Chiwui remedy chi ishina machuklaga, apong katongkhali healthy communication hi darkar sāi. Maram kahak, kateo maningla, makhaila, ithum hithāda, ei, ina mahānglala ishipana theihaora, ai, ina masālala ana sāhaora kaji assumption eina maokthui phalungra. Maram teoranu, hakranu, hithāda leiko chi theikhangacham darkar sāi. Chieina hiva healthy communication between husband and wife is a must. Problem number 4. Hinava couple prayer time makhalei. Prei gahar seihā sāngarumphai atam makhalei. Hina problem akha ngasāda lei. Chieina ithumna hi thākha kathāda sākha sāpairakhala kaji tharanli, ma prei gahar ot sāngarok haida ngatei ngateida ichāwui office li otpamli zangrok sālala, at the end of the day, thāda ithum zimik matunranglakha, prei gahar thāda hāngki kaji hāngngarok, khararchan sāki sāshok sāzang sālaga, seihā sāngarumlaga, ngayā pikakhui kaji hi, hina remedy na. Hi remedy hi ishiwui problem number 5 lila, khikhala, khido 5 lila ngasun jina. Chiva ishiwui problem hi khikhala jilaga, thāda reconciliation or forgiveness, thāda masāmi khangarok, thāda yang mapheomi kharar, prei gahar lungli, thāda ana chithā sākahai ina khavai pheomira, achon thangva chithāi, achila chithāi, i marar marai kajiwui thāda ningkhashilaga kapam chi, ha chiwui mapheomi kharar problem chi. Chilila same remedy chi apply sāpapamma arui chi yang. Katharuk sāda financial transparency or financial discipline makhalei among the couple yang, prei gaharniwui lungli pheisā ungkazang shikachinli transparency makhalei, ning makathar kaji hi problem akha ngasāda lei. Haikhava hiwui solution panava, ithum apreivana tolop kayākha zā, agaharana tolop kayākha zā theikhangacham darkar sāi. Kazāpawui theikhangachampa mang maningla, hiyākha ungzang haira, thākha chiwui expense chi kali vāmamei kaji theikhangacham hi darkar sāphalunga. Thāda ithumwui thāda prei gahar kharing kharak lungli, income expense wui lungli theikhangacham leihaiakhava chili bera rākhavai maleimana. Thāda china ishi solution na. Kala arui chi khanao sāda, achon Rosina hāngngailāk eina ili maram akha rāhāng jina, problem akha yang thāda. Prei gahar lungli khayā kashi, leikashi, thāda, apreivana agaharli khayā mashirarthu, chieina agaharana apreivali malung vāthao. Chiwui problem lei jina. Thāda marakhali yang ithum hi, apreivana thāda, khida ina tolop chungmeida zai, o ina hithāda sāida, matheimilākla sāthui kahaila ngavāpapam. Chithākha agaharana mayarnao mi akha sā changao malung vāthao, sākha shimkhur chi machingpaithu. Kha thāda hili solution khuirāki kajipa hiva. Hiva iwui own solution eina hānghaoga, I want to say. Ishi mangazek china arui chi. Kha hiwui khanaowa thāda solution pa hinava, preigaharwui lungli khayā shikhangarok, hamsang khangarok, kala leikashi katom khangarok hiva leiphalunglākrali kaji hi thāda remedy sāda haimingai. Kachungkha atam kasāngla khuira, kha saikorana chingri nganāvā ningshira. Group number 1 wui problems and remedies chi hina, ningshira. Ishina discuss sālaga point chi tarākha khamathāda khuishoklei. Arui ashina hāngkahai chilila, pastor na thang hāngkahai thāda kachungkha ngarai kazā zangsāra. Chieina ngarai kazā kachungkha zanghai chi mi saikorawui tamkakhui akha ngasāsa da ishiwui point la nganātāsa. Aram, preigahar, ava avā kala naongarāwui lungli khangashik. Ngashik nganai, ngazipmeida semkaka kajiwui chili ishina problems li kathāda khuishokle jiakha, naongarābingna ava avāwui kahāng makhanganā. Ava avāwui kahāng makhanganāwui vang eina ithumwui leikashi kala naongarābingna ithumli nganaikhangai hi kachungkha suitāngasakdalei. Chieina kakhaneli ithumna naongarābingli quality time mamikharar. Naongarābingna hāngsa jiakha, ara ithum hi teenagers kākahai nao nganaoda khalei lei. Chili teomeida 10 years below wui naola zangdalei. Chiwui difference chi yanglaga ithumna athumwui darkar kasā atam chi mamikharar kaji hina problem la akha ngasādalei. Chieina point kakathumali ithumli generation gap khuirāmidalei. Generation gap kaji eina ishiwuina point khuikashokpana, shanvai chonvai kala athumwui ningkachāng, athumwui choice kaji hi ithumna difference kachungkha theikhui, nawui nao, iwui naolila. Ara ithumna remedies hi khuitāsa. Ava avā ithumbing hina naongarābingli, naongarābingna ithumli kahāng makhanganā chitharanli ithumna kathāda problem chi solve sārakhala jilaga, ithumbingna atam apamwui athishurda seihā sāmilaga, athumna sāngailāk kahai khalei chila interest chi khikhala kaji chi yangmilaga, sāmipaiakha compromise sālaga athumwui atam chila kateokha ngareorumkhangaila, athumna thāda iwui naoli hāngsa jiakha, ina TV chi off sāhaolu kaji tharanli, 1 minute, 1 more minute, 5 more minutes chithāla ngavaiwo, ramrakli, okay, jiakhava, da thāda, chi sākupailaga, ara off sāhaolu, lairik pāhaolu jina phat sāda kahāng nganāthuikahai rangva jila. Kha arui chithāda kahai tharanlila athumla ngakei, da thāda ngakaishilaga, pamchanglaga, ila ala malung vātlaga, lairikla mapāpailuila, katonga atam chi ngapokhailaga thuikahai ngavaiwo. Chieina naongarābingwui ning chila ithumla understand sāmilaga, atam chi kateokha adjust sākhui, sākhami hila darkar sāya da ithumna. Chiakha point kakhaneli, athumbingwui shanvai chonvai, ithumna machukkahaili, athumwui choices hila, ithumna yangmilaga katonga yes va masāmara. Athumbingli Varivarana, sorry, Christian family akha ngasāda kala naoshinao akha ngasāda nganuilakha eina, kashanchon hithāda ngavaira kho da tammikahai hiya leiphalungra. Kaji hi ithumna thāda thei, thāda aming mahānglala, kashan kachon kachikathā yanglaga thāda mayangphāphalung kaji ngavāda lei yang, chikathā hiya nganuilakha eina thāda hei hikathā hiya mavaipaima kho, hikathā hi mangavaipaimana chi strict sālāk eina thāda khamkahai hi leiakha nganuilakha eina rarkaka chitharanla thāda discipline wui lungli okthuira kaji hi ithumna point akha sāda thei, machukkhui. Chieina kakhaneli ithumna Bible tui eina ngasoda seihā sākhami naongarābingli, naongarābingwui atam ithumna khuishokmilaga naongarābingli seihā kasā kala Bible tui eina ava avāli khayāshilu da, arui ithum Ephesians li 6 wui 1 li hāngkahai chikathā chi thāda atam kachida remind sālaga tamkhami hila darkar sāya. Chieina Point kakhaneli ishiwui, ithumna technology hina ithumwui naongarābing atam apam yanglaga, shichin khangasak kajiwui lungli. Ara naongarābing hina arui atam hi thuirānhaira kajili ithumna mathotlaga lairik pākhangasak atam chila. Iwui naoli hāngsa jiakhava, ngathor shong thuikharāoda thuilaga thāda bathroom li zanghai hila marakhaliva mayangakha kasāngkha zampangmailaga khi sākhala jiakha phone singlaga pamkasāla ngavaira yang, ara naobing hi kharar mamānhaida. Chieina hi katonga hi ithumna athumwui pheikar kachida thāda khanukli shurlaga monitor kasā hila darkar sāya. Chieina, avāva kasāda, sorry. Chieina, problem akhana phasā mamānlaga, phone kathā yangkapam, hikathā hinala technology problem hi naongarābingli samphangda lei. Chieina akhana, ithumbingna athang, group 1 hānghai thāda ithumna atam extra hikathāda mira, thākha phone mamila kathāda sāsi extra activities provide kasā hila darkar sāya naongarābingli. Ara ithumna chiwui solution hi kathāda khuirākhala jiakha, naongarābingli thākha phone hi masingngasaksa jiakhava kathāda sāra, extra activities curriculum chi khuirāphalung kala nala ila atam chi khuishoklaga involve sālaga ngareo kharumla, or thāda athumli phone chiwui eina avoid sākhavai atam kala, thāda kachikathā apong eina sārakhala kaji hi machukkhami darkar sāya. Kala shichinda khalei hi discipline leilāk eina ithumna time frame sāmilaga, okay, hapta akhawuili Saturday, Sunday hi school makāthuakha hiwui lungli pung akha ngathor or pung khani, sorry, pung akha ngathor, ngazinshong study kupkahai di pung akha, thāda time frame sāmihailaga, atam chi horzakta follow sākhavai ithumnala athumli behind sālaga kasā hi darkar sāya da ithumna machukkhui chang solution li. Chieina kakhane point hi lansinrin mathāsang khangasak. Hilila, ithumna darkar makasā chila kachungkha lophaphā kahai. Vāyanglaga thāda, mathānai, hila khuisangngai sāsāna, khuisangngai sāsāna da kachungchung losang kahai. Na chi darkar sālākra kaji hi, matheila yang. Chieina kakhaneli budget chila point, group kharen hāngpapamaira, budget hi makhayang. Ina nana kayākha earn sāda lei kaji matheila shikachinpali thāda kathei katonga shichinhao, laga ithum naoda kachāng kapai tharanli mavāshungrarmada thāda, saklāk kahai kachungkha samphang yang, chi budget makhayang. Chieina lansinrinwui mathāsang khangasakwui lungli ithumna tithes makhami, miran, thāda ration off sāda thāda hi ithumna mareisangthura jiakhava, iwui lansinrin mareisangthura jiakhava, ration off sāda thākha i miran mamimaida kaji chila khamachuk darkar sāi. Chieina, ara ithum ishina point solution khuikashokpana, kachichāwui budget chi, kachichāwui income chi mathālāk eina check sālaga haptawui lungli kala kachāngwui lungli ishi family na hiyākha zai, hiyākha mangai. Thākha kashan kachon kathālala ithum preinaobing lophaphā kahai leikhava ila zangzangda. Chikathā chi thāda, cut down sāmamanlaga ithum hi shichinvākha, ithumwui lansinrinla reikasang samphangra. Kala naongarābinglila chi papamei, ithum athumna pokhangaingai kapo chitharanli leishiya da thāda lomi phaphā. Avāva ithum thāda naongarāli leikashiwui eina yang, spoil sākahai tarākha leiya. Dukanli ngasovāra, kathei katonga chi kahāng tharanli thāda darkar masālala naoli machap ngasakngaithu, kala thāda, ringphā ngasakngaihao jihaida thāda miphaphāhao, miphaphāhaoda kachichā shimli ungkha nathumla theidalei, toy la box yāyā leingarokdalei chang, mashichinlui kaji, athumla mangareongailui kaji. Da chikathā chilila thāda tarākha zatkahai lei, chikathā chila yanglaga cut down sākhavai sāsa. Kakhaneli, kakhane point li manglārin rarsang khangasak. Manglārin rarsang khangasak hiwui lungli, ithum preigaharwui lungli, problems li kathā khalei jiakha number 1 li preigahar seihā sākhangarum makhalei. Chieina preigahar, kakhane point li preigaharwui lungli, Bible study iranu ila, Bible pāshonshon chi mimang sāmana. Chieina i khalattala, lack of Bible knowledge hi leipapamhao. Chieina i khalattali chikathāda leihaoda seihā kasā, kala, Bible study hi, thang kachidala maleirarthu iwui manglārin kathāda rarsangpapamra chang. Chieina, preigaharwui lungli pheikār ripripda makazat. Kathāda hāngra, agaharana spiritual sālāk kahai mi akha ngasāsāra, apreivana thāda, seihā masāngailāk kaji mi ngasāsākha, chiwui lunglila ithum hi preigaharwui lungli reisangki kaji hi kachot chitla. Kha khaninina seihā kasā atamna, Bible kapā atamna kaji theilaga supportive sāngaloklaga sei, seihā sāhaosei, Bible pāhaosei kaji hi leingarokakha, ithum manglārinlila akhala akhala, ripripda, rarkasang reikasang chi samphanga kaji ithumna hithāda solution chi khuirāya yang. Kala, point akhana naongarālila ngasorlaga Bible khararchan hāngkachithei, kala pākachithei, Bible study khalei, kala discipline, thangthangwui lungli or haptawui lungli family prayer khuikālaga naongarābinglila Bible tui eina tamchithei kala athumlila Bible study kasāwui habit chi, khami hi darkar sāya kaji hi ithumna machukkhuiya. Kakhane point li church reisang khavai iwui ot ngarut. Da church reisang khavai iwui ot ngarut kaji hili problems li ithumna, mi kahaiya responsible bing. Ithum mi responsible a, ila church member akha, member akhawui responsible leiya. Kathānawui responsible lei. Hili commitment leilāk eina makasā. Chieina kakhaneli, individual responsible makhalei. Kachichāwui ot ngarut chili, ot makasā. Kachichā sāran chili makasā. Chieina akhana lanla yangla pangshapla zanglaga order mangatha kharar, chiwui vang eina ithum hi point kathum chi ithumna chithāda, church reisang khavai iwui ot ngarut kali chi makhaleiwui vangna. Ara chi mataisang khavai, reisang khavai sāsa jiakhava, arui ithum mi avawui ot ngarut kala, responsible chi theilaga, ningtonglāk eina otram khangatha kaji hi ithum sāsersa, church marāra leida khalei, seihā masāngaila leida khaleibingli seihā sākhami kala ithum akha eina akha hongaroklaga, katom milaga hili horālaga seihā sāmi, ngachonmi khangarok kaji hila darkar sāya da ithum discuss sāya yang. Point khanaowali, preigaharwui mangashik, preigaharwui, last kita. Nganai ngashik, mathā khangasak, ishi group, kharena athangla kachungkha hānghaira, transparency makhalei, support makasā khangarok, kala lansinwui ponglila ithum akha eina akha, ning mathar khangarok, shichin yonkahai chikathā khaleiwui vang eina ithum, preigaharwui lunglila ngashik nganai hi tāngasaka. Chieina ithumna solution li, preigaharwui lungli akha eina akha phaptāmi khangarok, apreivawui khangazan chi agahara phaptāmi, agaharawui khangazan chila apreivana phaptāmi, laga hāngphat ngaroklaga ithum phaptākhuilaga, ngachonmi khangarok leiakha preigaharwui lunglila malung khavāt kala, khon kazār hila, suitāra. Atam akhali Mumbai kathā apam hili ithum preinao kachungkhana ot sāda lei, agahara kachungkha preikhala ot sārala zang, agahara kachungkha shimli thāda kapamlang, leida lei, athum chi thāda pammei kaji maningmana kha thālala, apreiva china ayarli ot sālaga earn sāda lei, kha shimli apreiva khaung tharanli, atam chi yanglaga, ara hi chotranhaira, thākha hipa hi ina khangkhuimihaosei, hipa hina sāmihaosei kajida leisā, leiakha, preivabingna ringphāmeira, kala khayā leishimeira, atam chiwui darkar kasā chi akhana akhali needs chi sāmingarok khili ngamakhavai lei. Chili khonzar khavaila maleimana. Kala pheisā kathāwui hiwuili issue tarākha lei preigaharwui lungli. Hikathā hila shichin kahai tharanli, ina hiwuili darkar kasāli shichinhaira kho chi tharzā eina hāngngarok haikha chilila khonzar khavai maleimana. Kha, theida khalei eina da theihaora, o hi kateonaona da mahāngla sākahai i eina tangdala malung vāta. Chieina, thāda ithum preigaharwui lungli transparency kala supportive sāngarokrak kaji hi leingaroksa kaji hāngngaiya. Kala atam darkar kasā chiwui lungli, iva, ishi Tangkhulnaoli thāda chithāda ning haklāk kahai akha leiva, mayarnaova hi masāphalungmana. Hiva hithā hi shanaowui otna kaji chikathā chi makhaila, sākha ithumwui society, church, kala preigahar shimkhurwui lungli reisangkhuirakra kaji chi hānglaga tangao kha ningshihaira. Ava avāngarā eina naongarāwui lungli nganai ngashik ngazipmeida semkaka. Problems eina remedy, problems la akhamang, remedy la akhamang. Chi khiwuivang khala jilaga ishi discussion pali chungmei kahaina. Note paliva only to be noted mang kapi kakhuina. Chieina ishiva problems li naongarāwui main sālāk eina naongarāwui ayarli vālaga athumli marakhali athumli mistreat sākahai. School li vālaga ojābingna athumli mashaopai chi, kha akuinaoli kasā kahai, or athumli bad word shichin kahai. Kha thāsālala ava avāli maung hāngleng jidala. Chi khiwuivang khala chi, chi matailāk eina chipa chi khuikashokna. Chieina ishiwui remedy pa, chi khiwuivang eina khala. Khiwuivang eina maung hānglengthu khala jiakhava, ava avā china naongarāli quality time spend masāthumo, athumli khararchan masāthumo, a khipālāk khala kaji, nawui naongalāva sāsālala, naomayara sāsālala, kaikhava awui strength point makatheila leira, kaikhava awui weakness point makatheila leira, chiwui khangacheewui vang eina, ina hānglala, ishāva eina ishāvā hi, iwui vang stand makhuimimara, rather yang, ili malung vātshanlaga ili kharar shanhaora, chiwui khangacheewui vang einana kaji chi remedy chi. Points kakhanena, naongarāli technology, akap akai atam apam chālāk eina shichin khangasak. Problem. Ava avāwui ot mangā khuikhavaiwui vang naongarāli technology eina compromise kasā. Hili points khani leihaira. Google, kala internet li aruihonva, ojābingnala lairik hi internet li send sāhaomo yang. Chithāhaokida naongarābingnala advantage la kachungkha luikhuida lei kho. Internet li lairik yangkhuira da khuilaga phone phone da singthui kahai. Problems. Chithāhaiakhava thākha ara ishiwui remedy pana khikhala jiakha naongarāli na ot sākhuira da naongarāli phone mising kahai mahutliva. Points number 1 li hāngkahai sāda nana ali quality spend time sāhaisākha awui sākathei chi theida leiakhava, if she's a very good in art and design, yang, ali screen chili, 30 minutes screen chili, awui kapkamihaora, laga ali chi follow sālaga ali draw sāngasakra. Or, a hi painting li mathālākda leiakhava, ali painting hi kathāda color hi mix acrylic eina poster color hi kathāda singra khala kaji chi mathālāk eina ali sing kajila sāngasakra. Kala indoor game, ithum nganuida leilakhava. Ithum nganuida leilakhava Chinese checker kathā, arui khikha, khi to, Ludo kathā ngareona de, aruihonva mangareomade. Chieina chi quality spend time kasā atamli, chi kathā chila ali ngareo theingasakhaora. Chithāhaiakhava, nana ot sākhuingaida khalei atam tharan, 40 minutes hi a chi ngareopaiya kajina va, chiwui remedy pana. Points kharewui chili, akha, nothāhaira. Khiwui vang eina naongarā lungli nganai ngashik kajipa hi yang, gap la kachungkha leiphalunghaomo. Ara ithumva millennial jirala ithumwuiva. Chiwuili Gen Z ka, ara Alpha ka haira. Athumwui dressing, athumwui khamatui, athumwui kashai kashak, ngateihāngngailakha va, i eina tangda, iwui katamnao ngateida leikha va, nava mangateikida va, ngateira de, ya. Kala ili nganuikhameibingla ngateira de, chiwui vang eina, chikathā chila lei da hāngkhangaina, chiva chi first point pāna ko. Chieina third point, lansinrin mathāsangkhangasak. Lansinrin mathāsangkhangasak. Hi ishiwui believer bingwui athishurda yang. Over expensive yang. Aruiva expensive sānaira de. Number two li, less salary. Rent na chikha chungna hao ithumwui vang va. Khiwui vang khala jiakha ithum va tolop tetenao zang mo ya. Thā chithākha i problem chithākha ithum expensive sāhao, less salary sāhaokida kathākha kathāda ithum hi problems, remedy hi khuirāra khala jiakha va. Firstly, Varivarali mamalaimarala mo, iwui katenao tolop katenao chieina Varivarali mihaorala mo, number one. Varivarali mikahai vang eina Varivarana ili mihaora da shitkasangpawui maningkho ishi yang, kha Varivarana ili mikahai, phaikhuikahai chi Varivarali first mirala mo. Chieina number two li, city hiva salon li sākathei nail technician pa chimang maninglaga, bank li ot sākathei chipa mang maninglaga, Varivarana ishi Tangkhulnaobingli va kuingatok sangmihaida leilaga, extra effort sākhuilaga, kachichāna sākathei chi semkhuilaga, khayorla yorpaida leilaga, kachichāna sākhuikathei chi rakkhuilaga yorpaida leilaga, chithākha ithum extra effort sangkha ithum hi ringpaimeira kajipa hi remedy pali hāngkhangaina. Number four, manglārin rarsangkhangasak. Manglārin rarsangkhangasak. Ara problems na Jishu khipākhala da makathei. Kala Jishuwui aming shāhailala Jishuli makaphā. Kala kakathumali otsak zangda makharing. Khiwui vang khala jiakha Jishu mazangthumo. Chithākha va ishiwui remedy pana khikhala jiakha, chithākha Jishu Khrista hi khipākhala da theiphalungrali. Chi theira jiakha va kathāra thākha, Jishuli, Jishu hi iwui huikhamiyana da accept sālaga, Jishuli intimate relationship hi leiphalungrali. Chithākha ithumwui manglārin hi rarsangra, kala ina intimate relationship leikahai atam tharan otsak ngasohaora, kala otsak khangaso eina ngasoda Jishu Khrista hi khipālākkhala da ithumna theikhuida manglārin rarsangngasakra kajina. Ara ishiwui point kaphangā. Church reisangkhavai iwui ot ngarut. Ot ngarut kachungkha leiya. Problems kha thālala hāngkahai thāda ishiva machungmako. Na ina church reisang, church problems na church reisangkhavaiwui vang thākha manglārin. Number one. Number two, lansinrin. Lansinrin machikatkharar. Number three, moral support makhalei. Kaji hi, hipa hina problem na. Chithākha va thākha va manglārin. Chithākha va church reisangngasakphalungra jiakha va na i hi Varivarali theilaga, Varivarali ngacheeda okathuiya mi avava ngasālākrali. Chieina lansinrin church reisangngasakra jiakha seihā kasāmang china church hi mararsangrarparali. Khiwui vang khala jiakha church rarsangra jiakha pastor nganaora, church rarsangra jiakha evangelist, home missionaries kachungkha nganaora. Chithākha va nali ili Varivarana pangshap sangmilaga langphaikhuikahai chi church li mishokluirali. Chithākha church hi rarsangra. Chithāda sāda ithum phasārinlila, manglārinlila, kala ithum sinā lupā lanlila church hi rarsangkhavai mishokphalungra kaji remedy na. Kala chili akha add sāuke. Moral support. Church li kāda leida khalei chi khikha makatheiya eina thuilaga katheiya kashungda kāda leida khaleina. Chiwui alung chili ithum mi avavali mi chiwui athishurda ithum moral support chiva leiphalungra. Kachikathā problems phunglaga zatda leikhala matheilaga, ishi believers lila ringphālāk kahai mila zangda sāra, chotlāk kahaibingla zangsāra yang. Chithāda matheimana chila. Kha chithāda aja ithum rākathei eina ringkaphā samphanga chila. Chieina church reisang sākra jiakha, chithāda support sākhangarok hila leiphalungra kaji hi hāngkhangaina. Khanaowa points li, preigahar-niwui nganai ngashik mathākhangasak. Preigahar-niwui nganai ngashik mathāngasakphalungra jiakha problems, communication gap khalei. Number two, respect mamikhangarok. Number three, prioritize mamikathei. Chithākhava communication gap jiakhava, kathāda hāngsi, athang achon Pemnala hānghaira, athumnala hānghaira. Inava chithāhaolapai, ala phap tāhaira da, inava phaningvā chi. Kha anava ngateihāng eina dunia akhali zatsālui. Laga ina akhali zatkha, ana akhali zatsā. Chithāda, chiwui chili thāda, chikathā chilila hāngpai, chikathā chi acham athang ishina chi khikha discuss sāi. Chieina prioritize makhami. Chāmsāda example kho hiva, example. Ina ishipāli call sāhaidala maram khaleiwui vang. Jiakha i hi a hi important meeting li leiya kaji, i thei kaji. Kha thāsālala i ali makhangazek masāpaimada ina ali message sākahai, kha ana reply masāthu chi. Kha i hi important sānaokida ina ali call khani kathum shida sāhailaga, sāhaikhava, oh, thākha ishipāvana ili, important meeting li pamda lei da thei, kha thāsālala, chithāda leihaikhava, hipa hiva important sākazang kahairana da call back kasā, yang, hipa hila leikap khoyo. Chipa chi, chieina respect. Preigaharniwui alungli respect mikhangarok hiva darkar sāshon sāthaiya. Na shimwui eina ini khanina respect mamingarokhava, ayarli shokhava ili khipāna respect mikida va. Naoshinao, ithumna naoshinaobingli hānghāng jidai. Na kateonao, na class 1, grade 1, grade 2 li kakābingli, nana achon ma'am li respect mamikha ina nali kathāda respect mirakhala jidai. Ai, ina nathumli respect mamikha kathāda nana ili respect mirakhala da ina hānghāng jidai. Kala chi ithumli chithāda tamchitheishonda. Firstly, teacher ina student pāli respect miki kajina wo. Chithākha student pāna ili respect miki kajina. Same thing, preigaharniwui alunglila khayāshi khangarok kaji hi maleimana. Chieina hi leiphalungra jiakhava thākha ishiwui remedy pānava yang submissive sākhangarok. Ina theimeiya, ina theimeiya. Ishipā ini khani shimpanda leida khalei chili, ina theimeiya da mahāngpaishonlakhava, ina kathei chi a mathei, ana kathei chi i matheilakhava. Chieina ini khani hi submissive sāngarokhava, chingri kahai, kala chi leikashi, khamashit khamano lei kajina. Chieina chi leiphalungra. Chieina shitsang khangarok. Akha eina akha yang, preigaharni shitsang khangarok. Mataimeithuida preigaharni pā ngasunda Varivarali seihā sākhangarok kaji hi preigaharniwui alungli leira kaji hi hāngkhangaina. Cho, ningshinaira. Ava avā ngarā eina makhangashik kaji hi, naongarā makhangashik kaji ishina problem hithāda identify sāi. Nganuilāk eina nao eina ava avā ngateida pamkahai kaji maram akha sāda yang, chi ishiwui remedies na ma otpamna masāpaimada nao avā eina naongarā maungsampam sālala, atam atamli connect kasā kajipa hiva thāda darkar sāi kaji machukkhui. Kakhaneli shimkhur family time makhalei kaji hi, hila problem akhana yang, ham akhali hāngrumlaga maphasāngrumrar ji. Table akhali phasāngrumlagala khararchan masāngrum ji. Khararchan sāngrumhaiakha hanshai shihaipai shini kaji thākhameina. Shim akhali ngasopamlaga seihā sāngrumla mapikharar kaji yang, thāda family time makhalei kaji hi, thāda avā avā eina naongarāwui bonding mamathāngasakmana. Chiwui vang eina ishiwui suggestion nava shimkhurbing hi phasāngrumlu, phakazā atamlila seihā sāngrumlu, piurei zā atamlila seihā sākhangarum kaji thāda ishina machukshokkhui yang, china phāmeiya kaji. Kakhaneli thāda fellowship khangarum kaji leingasakngai, avā avāna naongarāli seihā sākhami, school vāhaora jiakha seihā sāsangkhamila, ot vāhaora jiakha seihā sāsangkhami, atam atamli Bible memory verse phungkhangasak kathāwui chā, hi thāda practice sāngasakngai. Kala avā avā eina naongarā makhangashik ishiwui point khamatena khikhala jiakha strict sānākahai kaji hi. Chieina hipa hi kashap eina tangda avā avāna naoli strict masāngasakngaimana. Avā kaikhava ngarāshongla mathotkhuila shao ji, mashongli vāngarikpai shina da. Da chikathā chi kashap eina tangda masāla, kha balance leilāk eina, ayat leilāk eina, Kasā kajipa chi yang, chipa chi ishina katommi. Kakhaneli naongarāli technology thakmada singsakhai, makaphā problem hi ishinala khiwui eina khalei da identify sā tharan, avāvana naongarābingli, avāvana athumwui ot chi kupsangngainai da naongarābingli, kato chiche ne ne da phone misinghai, awui ot chi kupsangrai da. Thāda awui hunkhawui ot chi, arui aruiwui need chi kupsangngai da naongarāli, thāda awui vang makaphā mirinli, athā chakashi yaosangmi chi mamachukthuithu kajipa chi yang. Chieina kashap eina tangda chi avoid sākhavai sāngasakngai. Kala athang Achon Sopenna hānghai thāda shichin sālala timing set sākhami kajipa chi, chi darkar sālāka yang. Nganuina kala, issue solution akhana nganuina da naongarābingli phone hiva masingngasakmarali kajipa chi. Kakathumali naongarāli ara athumwui assignment lairik katam kashipa katonga mobile eina sāphalungngai da, hi kathāda balance sāmira khalei kaji thāda mathālāk eina machuklaga misuse masākhavai kajipa chi machukkhami darkar sāi. Naongarāli protective sāda phone masingngasaklāk, school li katei katamnaobingna phone singkhamang eina mang mato da eina kakapam chila, chila masākhavai thāda balance sākhami kajipa chi yang, chi sāngasakra. Chieina, lansinrin mathāda, mathākhangasak kaji, matailāk eina issue problem akhana mathāda manage makasā. Thāda, management li mamathāthu kaji chi. Chi issue solution nava, mathāda plan sālaga budget kasā kaji darkar sāi. Kakhaneli ningkachāng ot va, ningkachāng otmang maningla malozatla, sorry, darkar kasāpa maningla ningkachāng otmang lozat kahai kajipa hi, hipa hi thāda kateokha control sāra yang. Church kālu jiakha phayop maleimana da makā chi. Thānei vālolu chieina leather jacket lolungra sā chi. Hikathā chipa chi. Ningkachāngpa lozatthui kahai kajipa hi kashap eina tangda masāphalungra yang. Maungzangranglaga advance eina baki eina ot lokazat kajipa hi, hi kajipa hila ishi kateokha kakhayang darkar sāra da ishi machukkhui. Kakhaneli, ungkazangliva kashokpana chungmeikahai, expenditure na high sāmeikahai, chiyākha shichinngaiakha va, chiyākha shichin kashapwui income chila akhur phākhui kathei, akhur machimla apong chi maida tang hāngkahai chi, apong phākhui theiphalungra. Kala khamang kazā gambling li manada shichinkahai kajipa hinala problem akha sāi yang, kha ishinava balance sālāk eina mamangzālu da ishi chi decision makhuimana, athang shin kahāng chi balance sālāk eina kashak kazā khamang kazāli yangphalungra da. Sā, khamateli manglārin rarsang khangasak kaji, problem hi thāda seihā makasā, hipa hi ishi marlai eina mamachukna jiakha tharmarin neiserhai da hipa hi chungthuknada mamachuksai da. Thāda seihā makasā, fellowship makhalei, Bible makapā, thāda amik mang eina Vareshi kasā kajipa hi, hikathā eina problem na da. Vareshiva kasāng kasā rākahai. Ithum avavali thāda gospel wui, matiwui ngachaili Luke hi khipāna kapi, a hi apostle ka apostle maning, Matthew hi khipā, thāda, chieina Mark hi apostle la, a hi khipākhala chi, chi matheimila zangfu chi. Chieina ithum Vareshi kasā hi amik mang eina sāda lei chieina, Vareshi kaji mathāda sāra kaji ishi khananla machukkhui. Bible la mathādala mapā kajila problem akhana. La church li, pastor li, home missionaries bing, kathānabingli thāda bichar sāngai mapampai. Hikathā eina problem lākna da kachungkha shānkhui yang. Kha chiwui solution hiva Varewui tui hi, Bible hi mathālāk eina pālaga phap katā kaji hi darkar sāi. Theishingkhuilaga, Varewui tui chi theishingkhuilaga kharing kaji darkar sāi kaji shānkhui yang. Kala Jishuwui pheikārli yunlaga kharing kajipa hi, china solution na da ishina akha shānkhui. Church reisang khavaiwui ot ngarut hila katongkhana ishi church practice sāda hila hāngvākhavaila maleilui. Problem hila malei pampam. Ishin theikhuilei, kaikha atam mami chieina leira da akha zangai. Kala khalattawui mang khamachuk. Kha solution la chila kachungkha maleithura chi skip sāuke. Ara lastly, preigaharniwui nganai ngashik makhangasak kaji hi. Hi problem hi khina khala chi, changda ipreiva iniwuili hi maleimada la kahāng lāngshina chiwui vanga. Kathāda hāngke. Firstly, preigahar communication gap. Agahar kaikha hi mi phazā manda, phazāda leida theithei leilaga zāda leila da mili ngahānkathei chi. Apreiva khananglāk eina pamsāla ali mangahāntheilui. Hiwui problem yang communication gap. Preigaharwui thāda ningkachāng phaptākhami maleikhangarok kajipa hi. Agahar hi thangmeina chi, apreiva hi ningchāngngai da va thei chi, mang matoda eina masāmi chi, hikathāwui problem hi. Chieina preigaharwui ningkachāng theikhangarok, sāmikhangarok kaji darkar sāi yang. Trust issue chiva thang hāngngaida chi ma repeat masāluike. Financial transparency chila hāngpapamhaira. Lei hipa hiva, ishi church li mazangda kahāng lāngshilāk, preivana singyuina kahai. Agahara yaruiliva vaozat kachu mi football vāngareola, ya vao kafuta shimli akhak mashoklong pamai kajipa shi chi. Chikathāwui problem hila leida leida zange, chieina hipa hiva. Ishiwui solution nava preikhar kaji khayāshi khangarok, ningkachāng chi theiakhava sākhami kaji chi, sāmiakhava phānaipai shina, hiva apreivana leishinaipai shina da masākhami kajipa chi, chi mangkhamei otsakna. Kashapa eina tangda sākhami kajipa chi sāra, kala seihā sāmi khangarok da zangda lei. Hi ishi group wui einana, ningshiya. Ishiva last five chi eina haophoka yo. Six pa chi eina haophoka. Preikharwui nganai ngashik hi, thāda maleikharar hi khi eina haophokra jiakha thāda ithumna ngasanlaga points kachungkhana hāngtāser papamaira, communication gap hili kachungkhana lei papamei. Thāda kashok kazang chi theihailapai. Da thāda ningli hānglaga thāda mahāngshokla pamkahai hi mathei khangarok mikumo ya mi akha akhawui ning chi matheingarokthuda mathei kasāla kachungkha lei papamei. Chieina kashok kazang thangthangwui thāda hithai hithai chi khararchan sākhangarok hiva thāda important sālāka. Kala hi makasā chiwui vang thāda kateo teo kateo teo eina thāda ning machākhangarok, ningngainao chi mahorar khangarok hina rāpapam. Kala akha eina akha khayāshi khangarok makhalei hila kachungkha lei papamei. Chieina khayāshi khangarok hi preikharwui marakli maleiakhava nawui shimkhur, nawui nao chinala khayākashili khayākashi leilaga thāda maringkā papamara chang. Chieina preikhar thāda chāngaroksa, nganai ngashiklāk eina okthuingaroksa, Vareshi shimkhur akha semkāsa jiakhava, khayāshi khangarok hi thāda darkar sānai hi makhaleiwui vang, thāda nganai ngashik hi mamathākhararna kaji hila ishiwui points hi zangda lei. Kala matailāk eina ithumwui tui matui hilila kachungkha leida lei. Matailāk eina ithum shanao jihaosa Mumbai hiliva kachunganala thāda shanaonala ot sāpapam kaji thai. Chieina hili ina ot sāya jihaida shanaobing hina agahara ngarāli khayā makashila kachungkha lei. Yarui mangāli thāda ngasopamda pamsālala thāda ina ot kasāna kajiwui thāda kakhui khangam akha lei. Chieina tui chi agahara ngarāli tham tham hāng chieina agahara china mai makāna nganāda khalei ithumbing hinala khi shānkhuikhala jiakha shanaopa hi ana ot sālamo, ana munglamo da makhuimana ya ithum shanaobingli. Chieina ithum shanaobing hi agahara ngarāli shimkhur hi nganai ngashikda mathālāk eina reisang khavai, haksang khavai, chāda semsa jiakha, na iwui matuishokda khalei tuiyār hi agahara mangli hāngranka, miwui mangāli matuiranka kaji kathei ithumwui tui hi shinglāk eina khamatui, kala phanchuk machilaga khamatui kaji hi darkar sāya. Kala hi makathei chiwui vang eina agaharana nali leikashi suitāda lei, nali nganai, khanganai chila suitā papamda lei. Sai mayarnaolila chi papamei. Ina mayarana jihaida, akhavana jihaida, miwui mangāli, o, kala nanimang kapamlila tui chi chāda, tuiyār chāda maungda khamatui chiwui vang nganai ngashikla kachungkha vāt papamda lei. Kala kakhane points li atam chāda mamikathei ya, otmangli thāda chukmaja zatlaga shimkhurwui preikhar jihaoda, apreivanava thāda ngarai kapam jihaosa yang. Chieina agaharanava otmang sāthuilaga atam chāda mapikhangarok hilila kachungkha lei. Chieina pingailāk kahai atamli agaharanava ot sāsālaga thāda, kathāda hāngshi do hilila, preikharwui khangashik maleikapa hi, otmangli chukmaja thuikahai, atam maphaningkhami, maphaningmi khangarok hilila, kachungkha nganai ngashik hi maleikapaila lei papamei. Kala shim pānhaira jihaida, thāda kachichāwui phasā hi care makhuilui kaji yang, ara khipāna ili yangsangra, ina shaksā phāphālala, shai phāphālala, maintain masānala, khikha mathāluimana kaji hilila, mikumo akha ngasaida hilila nganai ngashik hi khavātla lei papamei. Chieina ithum shanao ranu, mayarnao ranu, kashap eina tangda nawui dressing li ranu, nawui phasā hi ranu, care kakhuila darkar sāya kajila hāngngai hi, mathāda care makakhuiwui vang leikashila, mikumo hi amik kasāraoda leikashi suitā kapaila lei. Chieina example akha sāda ina thangkha apreivali samphang kajina. First agahara chi rākān, kakhaneli apreiva chi rākān, chieina apreiva china hānga, ya, leishihaida ngaso zatsa jiva, ai, na thao tur eina nali mangaso zatngai, miwui mangāli khayākha da hānga jida. Chieina agahara ngarā hiva mayarnao sāhaida shanao figure kathāli kateo yangngai chi chānna. Chieina ithum shanaobing hi kashap eina tangda ithum phasā shanvai chonvai hi care khuilaga mungta kha mungta thura kha nganai ngashik chi mathāngasaksa jiakha ithum hi mathālāk eina maintain kasā darkar kasā hila kannāya. Kala shimpān kahai mi akhana preigahar hi Vareshi shimkhur akha ngasāda nganai ngashikta semkāsa jiakhava, i gaharnao sāhaira, kala iva shimpān haira, iva preinao sāhaira kajiwui ningrin zanglaga okathui hila darkar sai. Aruihon gaharnaona yaronnao thāda zatthui kahaiwui ningla leipapam. Preinaona ngalānao thāda zat, ning chi zanghaoda mamashungna mirin pānli ringthui kahaila kachungkha shokkapta lei. Chieina preigaharwui nganai ngashik hi leingasaksa jiakha na i shimpān kahaiya mi akha ngasāda, iva ara shimpān kahaina kaji hi zanglaga kharing hila darkar sai. Ara back to point one ya. Avā avā eina naongarāwui lungli nganai ngashik hi makhalei hi ishina point chi thāda machuklaga, avā avā mahāngkahai kha thāda hāngkasāuka, hāngkupsar kahai ding thāda ngasan kapaila leisāla hon yang, chieina atam chungda makhui khavai sāka. Athangla kachungkhana hāngtāser papam haira thāda otpamwui problem china kachungkha lei, city li okthuihaoda ot masākha maringkapai. Chiwui vang eina preigahar hi ot sāngarokhao, chieina naongarā thāda haikapaili hai, yangsangkapaibingli thāda misanghailaga otmang ringrang zarzatlaga ringhaoda preigahar kala naongarāwui khangashik hi hina ot manga hinala gap kahakha leingasak kahaila lei. Nganaida, tāda kapambing otpamna ngateida pamngarok kahai chi akhana kha, shimkhur akha, family akha, shim akhali ringrumsālala otpam hina, ot manga hina, ngalang kazār hina, naongarā kala apreiva ngarā, avā avā hi ngashikta maringkapaila kachungkha leipapamda leiya. Kala avā avā eina naongarā ngashikta mararkā kapai hi, khangatei akhapanava nganuilakhawui eina naongarāli shimkhurwui aman kasak hi matamchithei khararwui vangna kachungkha zangpapamda lei. Kala Varivarāli matheila semkakā, Varivarāli matheila na i shimpān kahaiwui vang, nao chi rāpharāsanglui chieina na ina angayung chi Varivarāli theilaga masemkā kaphoka shimkhur ngasāhaoda hinala naongarā eina avā avāwui ngashik hina kachungkha tāngasakda lei. Chieina ithum ringda khalei hili, naongarā eina avā avā hi nganai ngashikta ringsa jiakhava na ina rimeithuida Varivarāli theilaga semkakā shimkhur kaji hi darkar sai. Kala na ina naongarāwui mangāli, apreivali ranu, agaharali ranu, chānhan khamathā eina matui kasā hila darkar sai. Na ina shimli sāda khalei chi naongarāna copy sāda ringda khalei sāhaoda, nana napreivali, nagaharali tui zakkashi eina ngahānkāda leiakha, matuida leiakha, mashoilākha nawui nao chinala ayar kashok chitharan nawui tuiyār chi shichinpapamda lei. Chiwui vang eina naongarā eina avā avā hi nganai ngashik hi mathāngasaksa jiakhava, Varivarāna ningkachāng tuiyār chi shichinlaga khamatui, kala Varivarāna sāngasak khangaiya mirin chili ngathor ngakar kathui eina seihā kasā eina haophoklaga seihā kasā eina vākup kasang shimkhur kakazip kaji hi darkar sāya. Kala kakhane points li, aruiwui technology ya. Technology kaji tharan phone, kala thāda iPad ranu, phone ranu, thāda any kind of technology ithumna thei. Mashichinsa kaji masāpaimana, okathuina reikasang athishurda, kala hiva kannalāk kahai asing phalungki kaji ot akhana. Hi kathāda shichin, kathāda sing kaji, masinglāk kaji nao, kala masinglāk kaji, matheilāk kaji avā avāna iva mangmameikap kaji, kala thāda okathuiwui reikasangli phei makārarla, mashurarla kazata avā avā naongarā akhana. Khiwui vang khala jiakha, okathuina reisanghaoda kashok kazang katonga hi phone hi einala tampai. Kala zakkashi khamathā hila phone hi einala shikhuipai. Chiwui vang eina chi kachāng hi manai kajiwui vang eina, naongarā eina avā avāwui khangashik ranu, kachungkha suitāda lei, kala hi atam chāngnaida makasing chiwui vang phasālila sāchiya, amikla ngazana, khaksuilila, thāda amatiklila, arukuila, thāda katonga hi thengsang ngasaka, chāng chi henda shichin kahaiwui vang yang. Chieina hiwui reikasang athishurda hinala ithumli kankhana hi samphang ngasaksa jiakhava, kala hiwui sākazipa hi thāda ret mihaosa jiakhava chāngnailāk eina shichin kathei hi darkar sāi. Kala hi naongarābingli chāngnai khami maningla ava avāna ila chāngkhanai hi darkar sāi. Phone chi singsinglaga nana bed li khangasām. Phone chi ngakar kathui eina nana nawui phone tui singkhuilaga haophok kahai, nawui nao china ili nali copy sāda lei. Kha hiwui mahutliva, thāda ot china ngalang kayākha zārda nawui ot china phone chi singngailala, khangasām atam chitharan, nawui atam kateokha khanai chitharan, Varivarali, nao chili hokhuilaga Jishu Khristawui Bible wui khararchan naola, kala ana moral thāda tamkhui kapai khararchanla, narrate sāmi kahai, hāngmi kahai hina kannāmeiya. Aja avā avā kachungkhana Bible wui khararchan nao hi mahāngla thāda phone singsinglaga thāda pithui kahai avā avā kachungkhala khalei thai. Kala naongarābing hila thāda Bible wui khararchan hi kathā khala yang kaji angayung thāda matheila rarkā kahai naongarāla kachungkha leipapamda lei. Thāda hili rāzang kahai avā avā kachungkha vānda wui avā avā phaningkhaung chitharan nali avā avā china Bible wui khararchan matam chitheihai sāda leilapai, atam chitharanli phone hi masingsāthula yang example. Kha ara na iwui thot hili phone hina shichinhaira jihaida na ina phone chimang chi singlaga Varivarawui tui chi tamkachithei hāngkachithei malaihaiakhava, nao china thuikharar chitharanna mataikhameiya phone wui sākazā chi awui generation li rāpaiya. Chiwui vang eina phone wui sākazā hi maleingasaksa jiakhava, na ina haophoksa kala atam chi nailāk eina shichin ngasaksa kala ana nao china khayang chitharan, a khi yangda lei, khi sāda lei kaji chi atam atamli yangsangkhamila thāda darkar sāya kajina, ya, ishiwui points na. Ya. Lansinrinwui ponglila, lansinrin mathāsang khangasak kaji hina ishi group na ngazeklaga, thāda management makathemlila kachungkha leipapamei. Matailāk eina management hi shanaona kachungkha thāda sāpapamei shimkhurwuili. Chieina sāngarānda khuisangran chi makhuikasang, kala ichāwui budget eina henda shichin kahai, kala matailāk eina pheisā kashuk kaji hi, kashuk jiakhava mayarnaobing hi ninghakmei chila. Chieina kashukli makhangachee chitharan ichāwui ungzangran chi kayākha kaji chi mamachukla thāda kachungchung shuklaga okathuila Tangkhulnaola kachungkha leipapam. Chieina ithumwui lansinrin hi mataisang ngasaksa jiakhava sāngarānda khuisangran chi khuisang kahai, kala kachāwui capacity, kachāwui balance chi theilaga mathālāk eina budget semlaga, makharingwui vang mareikasangna, lansinrin hi mamataikasangna, kha ichichāwui budget balance chi theilaga manage sāakhava hilila lansinrin hi mataisang kapai kachungkha lei. Kala lansinrin hi mataisangsa jiakhava preigaharli kashok kazang chi, hithākho, hithākho chi thangkachida maninglala atam atamli hāngkhangarok hila darkar sāya. Atam atamli mahāngkhangarok chiwui vang, kapheipa chinala ningmaong thuikahai, kashichinpa chinala ai mangathing kachinda da, thāda shichin phāphā kahai, thāda ningkhamong kateoteo, mikumo hi kateoteonao eina ning hi khamā sāzang sākaoda ya, preigaharwui marakliva, marak marakli thāda hāngphat ngaroklaga kasā hi darkar sāya. Kala church rin reisang khavai kajiwui ot ngarut hili, ishi group na ngazeklaga church, ajawui church manglārinli mareikasang hi, na ina church pali, iwui darkar kasā khi leido, ina church wui vang khi sāmirando kaji kaphā maninglakha, church pana ili phārāranu, athumna darkar sākha ili ngathingra dala, athumna thāda ili ningchāngda leiakhava, ili shichinra dala kaji, na ina machongkashok chiwui vang eina manglārinli reikasang kala ithumwui church rin hi reikasang hi makharāna kha, na ina ishi church, kala ichichāwui church hi reisang ngasaksa jiakha na ina khi sāran, nganingkaran kajili, nganingkalaga na ipana phālaga ringakha, church rin hi reisangra kala manglārinli mataisangra kaji hila hāngngaida lei. Ithumwui manglārin hili, kala church rin hili, apong kachungkha eina thāda, iwui church maningmana, kala iwui church vāra ramvākda, ina vākalla mavākalla, hili khikha thāda mataikasang maleimana da miwui vang chukmajilaga Vareshi sākahai chiwui vang, na iwui manglārin hi mareikasangna. Kala na iwui church nana kāda khalei, leida khalei apam chiwui church mareikasang hi, na iwui church lāka da wuklungli makaphaning chiwui vang, makakhui chiwui vang mareikasangna. Kala Church wui, manglārinwui, na i mareikasang chitharan, naongarālila chiwui sākazi chi, na thāda naongarāliva chihovā ngai kha na mashāna, i mashāna maringchitheiakhava, nawui naongarā thuirāda khalei kachili kha ina tangda, church rinli kala manglārinli mangā mavārarmara chiwui vang eina. Na ina avā avā khangasāda manglārinli kala church rin hi reisang ngasaksei jiakha, angayung chi nawui iwui eina haophoksei. Kala na iwui eina haophoksei jiakha Varivarana matuingasak khangaiya chānhan chi shimkhurli khamatui hi darkar sāya. Preigaharwui marakli akha eina akha khayāshi khangarok chi darkar sāya. Kala khayāshi khangarok ranu, apong kachungkhali ningthar sā eina okathui darkar sāya. Kala na i mashāna naongarāli atam milaga ringkachithei hi darkar sāya kaji ishiwui group eina thāda chi shimei kakhangna atam sāngkhuihaira, ningshihaira.